Patumi Matijong niphai 28 arni Diphu KASA kapathu aklam along ingdeng 13 KASA Club Football Championship 2021 angdung kiti kepathu pon. Pini Diphu Club along Training on Marketing pacharli pon asai kedeng pon. Dance and Singing Competition along kechepate dunji aphan kepha pon. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arju pon iktha. KASA Club Football Championship 2021 angdung kiti kepathu pon along Karbi Anglong Morning Star FC pen Klirdap FC angbongsi kepathu kepha ponlo. Bangso kepathu along Karbi Anglong Morning Star FC atum kapathu thek muchot ajoine 31 pen Klirdap FC aphan kechepahai ponlo. Pini 13 KASA Club Football Championship 2021 angdung kiti kepathu amei along alohi amen pen Mr. Jiwan Pathak, ex-EM Dr. Pankaj Teron, General Secretary KASA, Relief Ronghang, DSO, Mrs. Mira Tissopi, Diphu MBA, Vice Chairperson, lapen KAAC EM Amarsing Tisso apai Kajok Ingtipi atum chetongdunsi kapathu esek ardi pidun. Laso kepathu along Best Goalkeeper nong-e Rohit Ronghang, Klirdap FC kechepalong pon. Highest score nong-e Vishal Gurung, Karbi Anglong Morning Star FC kechepalong pon. Players of the Championship nong-e Diori Kro, Karbi Anglong Morning Star FC pen chepalong pon. 23 KASA Club Football Championship 2021 angdung kiti kepathu along Baju Tisso referees, Assistant Referees Arvinson Killing, Assistant Referees Honsing Killing lapen Fourth Officer Kontinson Hanse atumsi kepathu. Lapen Karbi Anglong along nongnam kachethang klong a-club kedamtang apor ahut pini an kehai dolo. Sitame angbong along two ne three times ne labangso ajai mek along nanglitum labangso club pen chepate, chepahai dun lasi non puthot nanglitum ladak KASA pathu aklam along la All Karbi Anglong Football Championship pathu pini nanglitum kehai labangso aphuthak nanglitum Karbi Anglong arat mate Morning Star pen than pilo than kachini ko. Aphrangsi neli latum media aphan achoro pipar pilo. Ilitum Morning Star lake Karbi Anglong angkang along isi nongnam kethang klong a-club lo lapen ladet kali, whole Assam sitame itum isi a-record do, non defending champion along Assam State Premier League. Lasi ilitum ajakong ke fans atum alongsi do, Karbi Anglong arat atum alongsi do, lasi alangtum a-support ajoksi itum haibom. Lapen kedamtang ningkan hini an bak ke, ningkan isi ke lake COVID ajoine lo, lapen so aphrang abang ke nelitum batai isi itum remlo, labang ke it's normal, khela along ke mantuni kehai ta dopo, kerem ta dopo, sitame still Karbi Anglong Morning Star ke ingtang kling lang, lapen itum fan base strong lo, lasi kadokave arat aphan ta Karbi Anglong arat aphan tok anu lapen rong duk along kedo Karbi itum an aphan tame itum an support bom tha. Ansi itum Karbi Anglong det lapu kali, Assam det lapu kali, India level along sitame itum kakhela dun thekji aphan nangtum support dun tha pen laso a-role abang ke media atum theo, nangtum ketok pen punon ba print media lapen lason ajat pen tame nangtum media atum nangpachetak pitha. Lapen nelitum along lasonsi osomar atum aphan itum promote ponbom academy level pini ta laso khela along sitame itum player ave, holiday mate festive season amatsi bang thomphli akhi player nelitum ave. Lasi academy osomar aphansi nelitum promote ponlo, bang thomphli academy osomar khela dun. Lalo. Bang pini kepathu along nanglitum ko-an a-goal pensi hai pon? Itum pini 3-1. 3-1. Lasi aphrangsi nelitum isi goal chophranglo sitame itum confident. Itum ako comeback dothui pu itum chini, ako jakong kimi pen ako itum khela thulo. Ako belek a-strategy pen itum khela thulo, amatsi itum bang pini hai thudetlo. Lasi non kevang jilang CM Cup lake Karbi Anglong along isi nongnam kethang klong tournament lo. Lasi laso tournament along sitame Karbi Anglong Morning Star Football Club abang ke pati duni pusi kadokave chesik chedang bomlo lapen laso along ta nelitum team adet lapu kali, nanglitum fan atum, ke koi fan atum abang itum nang support dun ning. football cannot be existed without fan. Gareng lok pen kedo. Fan atum jongsi nang support dun nelitum aphan ahirjume nangkipidun mo pulote Karbi Anglong Morning Star abang ke lasonsi thepon bomji lapen arnisi Karbi Anglong alongri aphan nongnam pachethangklong a-club lason itum paklang thekji. Nangli abang ke, labangso club along? Neli along non amat coach asonsi neli cheplanglo. Lapen neli methang amatsi ahut pen ahut khela ta khela dunlo. Nangli men abang pachini? Neli men Waisong Bey. Thank you. Thank you so much. Score. Matijong Agro industry. Ni apharman ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Isi kenangsot kepachini alamthe mate isi birta kimi nanglitum aphan lapu-ik henlo. Limturmi Cultural Society ahin pen ingdeng kep Lun Kan Amalin. Non kevangji niphai 31 Matijong ningkan 2021 isi kachepate padopon-ikji. Lasi nanglitum sonsuri asai do sitame bangso Lun Kan Amalin along alir alon nangpidunji aphansi nanglitum aphan pha-iklo. Adim Tokolangso, Nilip, Karbi Anglong. Kardom.